Witam. Wycinanki, a w szczególności wycinanki łowickie, są jednym z najbardziej znanych i charakterystycznych elementów polskiego folkloru. Nie wiem, czy kiedyś przyszło Wam do głowy, aby zrobić sobie jedną wycinankę. Ja spróbowałam kilka razy. Wczoraj udało mi się zrobić coś takiego. Ale dzisiaj pokazałabym Wam, jak zrobić taką prostą wycinankę. No bo od czegoś trzeba przecież zacząć. Do wycinanek potrzebujemy oczywiście nożyczek. Doświadczenie moje pokazuje, że duże nożyczki nie są szczególnie przydatne. Należy się zaopatrzyć w nożyczki średniej wielkości i w małe nożyczki, najlepiej takie do paznokci, które umożliwiają wycinanie małych szczegółów wycinanki. Potrzebujemy także trochę grubszej kartki papieru, która posłuży jako podkład, na którym nalepimy naszą wycinankę. Z czarnego papieru wytniemy pierwszą warstwę wycinanki. Potrzebny nam będzie klej do papieru, a przydatna będzie linijka i ołówek. Początkującym przydadzą się szablony. Takie szablony możecie znaleźć na stronie internetowej naszego towarzystwa. Potrzebujemy również kolorowego papieru. Przecinamy szablon wzdłuż przerywanej linii. Kartkę czarnego papieru należy złożyć na pół. Szablon przycięty z grubsza przykładamy do złożonego czarnego papieru. Nożyczkami do paznokci wycinamy precyzyjnie elementy szablonu. W ten sposób otrzymaliśmy podstawową, pierwszą czarną warstwę naszej wycinanki. Aby umieścić wycinankę na środku kartki papieru, przy pomocy linijki wyznaczamy środek. Przyklejamy wycinankę do papieru. Z kolorowego papieru przygotowujemy kolejne warstwy wycinanki. Po kolei przyklejamy kolejne warstwy. Czyli udało nam się razem zrobić taką wycinankę. Inspiracji do innych, o wiele bardziej złożonych i skomplikowanych, znajdziecie wiele na naszej wystawie Wycinanki łowickie – żywa tradycja ze zbiorów Muzeum w Łowiczu. Znajdźcie chwilę czasu i spróbujcie własnych sił. Życzę dobrej zabawy.